Hay un tipo de desorden que casi nadie ve, no porque sea raro, sino porque es común, tan común que se confunde con normalidad. Es el desorden humano invisible. Y ese desorden no hace ruido, no rompe estructuras, no genera escenarios, no detona en crisis inmediatas, porque funciona. Y justamente por eso pasa desapercibido. La mayoría de las personas cree que el desorden aparece cuando algo sale mal, cuando hay una pérdida o cuando hay una separación. O por ejemplo, cuando hay una enfermedad también. Porque cuando hay todo eso, se genera un tipo de colapso. Pero el desorden humano más profundo no aparece cuando algo se rompe. Aparece cuando todo sigue funcionando. Pero la persona ya no está bien adentro de lo que realmente está sosteniendo en esta vida. Ese desorden no se nota desde afuera, porque desde afuera se ve a alguien que cumple, que responde, que trabaja, que sostiene, que sigue, que está presente. Y por dentro vive otra cosa: cansancio sin causa clara, irritabilidad silenciosa, sensación de estar lejos de sí mismo, esa dificultad para poder disfrutar, esa falta de entusiasmo, esa tensión constante, donde nada es grave y nada diagnosticable, donde nada se justifica para parar, pero es suficiente para desgastar a la persona y a quienes lo rodea. El desorden humano invisible no se siente como caos, se siente como desalineación, como si la vida siguiera en una dirección y vos caminaras apenas corrido para ahí. No tanto como para caerte, pero lo suficiente como para cansarte más de la cuenta. Este tipo de desorden aparece cuando sostenés roles que no revisas, rutinas que no sentís propias, tomas de decisiones desde la obligación, postergas lo que necesitas y normalizas las tensiones internas, porque aprendés a callar lo que incomoda, y todo eso sostenido en el tiempo empieza a mezclarse. La mezcla es clave. El desorden humano invisible no viene de hacer mal las cosas, viene de mezclar sin darse cuenta.